Edo ne wa ire edo ni mose edo ni ro wa do ni risi wa ya fe wa domo wa bebe ne ge kai ibi edo me ne wa ire weni do la se fe na yin wa kate wa ni bi edo ni wa ya mu ni ebo ni bi wa e me so wa revo ni meje na Italy na iya ga mu ni Italy ni bi yan ga ti bi yan Francesca yan ga ti bi yan Marco yan ga ti bi yan Alora mi no keke runda ogwa maze woma ogwi wewe oyiyo gege ego pa bi ara no vita lora ovie Germany ovie Spain ovie bo aya yore do mo ni edo no vie ero wala wowo wagimaga mo ni edo ni vima wagimaga mo ni edo ni vima runda ogwe ewoma o na meno maroji wa eso wa ogwe igbinovia igbinogun pa mi ewedo eni ni boni ni buro ni wa mose nu wa ave seti we mune mo nu wa bie o sa iye keme God got my back o sa nyame God's own me o sa ugwe God's cover me Osato hame God's favor. Imweti I put my trust in God. Osaode God is the way. Uyosa Osaretin Osaheyeke Osaherume Osayemere Osamakwe Osamiemefa Osasume Osaiyeke Osanyawa Uwajeme Adesuwa Efe Ogosa Idaehosa Osazuwa Osaose Efe kpo Osama miame nibu waro eri obeje yedome wala ho wagima be azedo ne mo ni ma bia bisi we no riri aje he iye egwe emema nibu iye azedo ni rogwa sokma owa ma zewo ma agwi iya gi ho iya ma ho iya gwa ze iya gwa ze wagimaga zedo ne mo ni ma bie ave ga manya ya mu me gume ya samere ya riukpure gume vibata nire kojo warie ba enia emi okparo ni manibun heke ni ma we gbe mo ni wade iya wakaka bo hewo una miegwe ewo we ni vigboje we ni vi Yoruba je we ni ivia wara bije keke ya fe ni ariri alabu hu tagbono mo ni abia ya wa hewu yan esesi we ya mu ivie Ghana mo ya wala wo we do we never iri nugwe na ezeni ya o si nugwe na ogwe iya hia gwa zera iya hia ho iya agwa ho mo na eso nu wa vi oko wari no wa vi adita live you ade Germany omo nu bia wo wa nu mu ade webu na ma bia webu oye do wewo ni igwe unu ri no ne mo nu we wa bia ya tata bon we wa uze ni edegbegbe edo me ne wa ire do ni rogwa wala ho wagimaga mu ni edo ni vima wagimaga he mo ni ma bia eni edo wagimabe ga manya be na ya zedo he mana wera keke vije ne be zedo wogwa wagimabe webe na ya zedo he wagimaga pi hu edo no rie awi hu anori enwa no ma no bo ma de ona etani murevedele na me obi wa osiwa ame okpoku mo otiti edo mo gwanle otiti edo talk show re wazage Facebook edeke edo ne wa ire